Kardom Karbi Anglong arat, neli men Mukut Kramsa. Pini bangso video along ilitum phurkimo, mate ilitum Karbi aphurkimo alam ilitum chethan damnang. Neli along isi alo athui do, labangso alo athui amen lake Karbi Nimpu. Lasi neli thihek pen nanglitum pen chethan pon ingtung. Kadokave ke neli chethan pon laple la ison soni alam ilitum bangso alo athui along kopima ketok, labangso aputhak le ilitum chethan damnang. Labangso alo athui ketok abang lake Chandro Ingti Kathar lapente Jones Ingti Kathar alangli sitame do. Lason thakthak si Milton Terang sitame do. Lapen prekjam prekjam atum do labangso alo athui ketok. Lasi dak kechengsi angdeng along abang ya kopisi toklo pulotangte ilitum Karbi atum konat pensi vang ma labangso alam sitame ketok pon dolo. Bangso alo athui along Musira Kihir pu ahirjir do. Labangso ahirjir ateng pen pulotangte ilitum abang kevang lake Tibet pen. Tibet pen vanglo, ilitum Burma vanglo, lapente kejutsi ilitum non bangso adim Karbi Anglong sitame ilitum vanglo. Lapente ilitum chini nangji, ilitum a-language lake Sino-Tibetan. Lapente labangso Sino-Tibetan a-branch aro puthot kethak dothulang, lake Chinese branch pu do lapente isi abangke Tibeto-Burman. Karbi alam mate la Karbi a-language, labangso abangke Tibeto-Burman anatsi dolo. Asia along labangso alam kaningje atum dopik, Asia lake isi a-continent lo. Labangso Tibeto-Burman alam kaningje atum dopik, ilitum local le langdam sitame do, di Bodo sitame kalanglo, Mizo punon, Manipuri punon, Meitei punon, Naga punon, Garo punon, lahai kadokave lake Tibeto-Burman a-language anatsi dodunlo. Dak banghini linguist atum dolo ho, Robert Schafer lapente Paul K. Benedict. Alanglitum si analyze lo je la Sino-Tibetan sitame isi lam aro lo pulo. Lapente ilitum kopi apotsi Tibet pen non dak kedo adim kevang nangkoklo pulotangte, bangso alo athui ateng pen pulotangte, halaso ahut, halaso akai ahut, ilitum mate la Karbi atum hala Tibet along dobom un ahut, hadak ron dokok ajoine si dak non kedo adim vanglo pusi jongponlo. Lapente Karbi atum lake Hemphu aso pusi chipulo, mate chichinilo. Bonsitame isi alam abangke Hemphu aro pu chichini voiphit sitame kosonsi Arnam aphan kechematha thuji ma, kosonsi Arnam aphan kardom kardi nangji ma, labangke chininedetlo pusi pulo. Hemphu aphan kachematha thuji, labangso aron abangke chichini pamemedetlo. Sita hirjir lapente tomo pensi puthot Hemphu aphan kachematha thuji aphansi, mate kangduk thuji aphansi matha ponlo. Non abangke komatsi Arnam aphan kangduk thekji ma, komatsi aron atang kethek ma, alanglitum la Karbi kurphli mate sanghophli atum chingvailo. Bonsitame alanglitum madu sitame thekthedetlo, kosonsi Arnam aphan kangduk nangji ma, kosonsi Arnam aphan chematha thu nangji ma, aron atang alanglitum chininedetlo. Karbi kurphli mate sanghophli atum lake Hanjang, Krongjang, Ejang, Tungjang. Sanghophli mate kurphli alanglitum elongvet adim dorapetlo, elongvet arongsi dorapetlo. Bonsitame alanglitum madu sitame alanglitum aron thek bang avedetlo, mate karkliji aphan alanglitum thekthedetlo. Talo parai edon hem dolo, hadaksi alanglitum damlo, lapente arju damlo. Alangli hala talo parai kedo abangphu aphan arjulo. Nangli Arnam aphan ingduk thek ma pusi alanglitum arjulo. Hemphu aphan ingduk ardom thek ma pulo. Bangso talo parai kedo abangphu komatlo pulotangte lake Ingti Kathar pusi dak jongponlo. Alanglitum la sanghophli mate la kurphli atum hala Ingti Kathar aphan kepadoji adim alanglitum sitame sikdang pilo. Elong abangke lake Chitu Hanjor akapat pensi selamlo mate kimponlo, lapente elong abangke chek mate kaipho pensi alanglitum kimrang ponlo. Alanglitum hala Ingti Kathar aphan hangdamde aphrangsi lahai kadokave ke sikdang laplo. Sanghophli atum mathalo, Ingti Kathar jongsi ardom athek mate arkli thek pulotangte lapente hala nangkedunji kroilo pulotangte alangliphan ingthum damnang. Lapente kodaksi doji ma alangli pachongvai nang pusi alanglitum sitame chethanlo. Bonsitame alanglitum tongsekot pen Ingti Kathar aphan hangdam thekthedetlo. Alanglitum kehangdam thekthe ajir dingtruilang. Alanglitum mate la sanghophli atum hala Ingti Kathar aphan ingthum damde aphrang phrang alanglitum kopilo, penang akisung phonanglo, avur akrem pen sitame alanglitum phonanglo. Laso pen ajoksi alanglitum kechepajokji aphan alanglitum bidi rilo. Lapen hala chomang atum kardom arnam do. Alanglitum aphansi la sanghophli atum sitame kosonsi kangduk kardom ma, kosonsi Arnam aphan kachordom ma pu alanglitum langdunlo. Langdunsi halatum atengsi Karbi atum sitame la mate la sanghophli atum sitame ardomdun pangchenglo. Hala chomang atum halaso ahut kardom lake Blai Thelen aphansi ardomlo. Blai Thelen puke chomang atum alamlo mate la Khasi atum alamlo. Blai lake Arnam mate Karjong pu aphanlo. Bonsitame la Thelen pu abangke Karjong Langno mate Hi-i pu aphansi kejongdamlo. Lapente kacheparjan, labangso a-Karjong Langno kacheparjan lake phuru isi kacheparjan pusi pulo. Bangso a-Thelen, labangso a-Thelen aphan kardom pen kopilo ale kedoji pulo tangte halaso ahut kekroi lake plangpo, phipo, lapente power sitame longpo pusi akekroi dam dolo. Chomang atum sitame akekroi dam dolo. Lasonsi Karbi atum sitame alanglitum mate la chomang atum kardom thekdun longsi Karbi atum abang ta mate la sanghophli atum abang sitame halason thotsi ardom ardidunlo. Sitame labangso Thelen aphan kardom lake anam sodak. Athe monit apran nangkok. Mate la monit human sacrifice mate monit aphan dan pinangkok titi. Lasi labangso ahirjume, labangso a-Thelen pen ahirjume jongsi longnangji pulo tangte monit apran sitame pinangkok titi. Lacho taklilang la sanghophli atum alanglitum chekema aphan sitame kardom sitame dolo pusi dak sitame jongpon do. Sanghophli atum kosonsi kardom kardi nangji ma pu alanglitum ribomlo. Lapente Arnam aphan kosonsi aning pangsam nangji ma, lapente avur akrem pen kosonsi chepajok nangji ma, keso ke-un-e pen kosonsi kechepajok nangji ma, lahai sitame alanglitum ribomlo. Lapente alanglitum chemathathulo, hala Ingti Kathar aphan chemathathusi hadaksi alanglitum damlo. Alanglitum arjulo, nangli Hemphu ardom thek ma pulo. Lapente bangso Ingti Kathar abang chethaklo, neli thangthekthe sita Hemphu aphansi cho-ardombomlo pusi chethakdunlo. Sanghophli atum ningjelo Ingti Kathar aphan, nangli ke kardom kangduk thek apot, hadak nelitum along nangdunnon, lapente nelitum arong le nangdodunnon pulo. Anke Ingti Kathar sitame dunlo. Lapente Ingti Kathar abang sitame aning arongpiklo pulo, athe hala sanghophli atum, mate la kurphli atum alanglitum sitame Hemphu aphan kardomji aphansi aning hanglo. Laso apotsi la Ingti Kathar abang sitame aning arongpiklo pusi alanglitum aphan chethanlo. Neli nanglitum aphan nangthan lake thanpir lapu kali, neli thanpon jaijailo. Sanghophli lapente Ingti Kathar alanglitum dambom un ahut, elong arit theklonglo alanglitum, bangso arit along bonghom theklonglo. Lapente la sanghophli atum bangso Ingti Kathar aphan arjulo, labangso abonghom jongsi pudaklo pulo tangte amu ko-an dojilo pulo. Lasi alangli pulo mu 60 doji pulo. Lasi alanglitum pudaklo lapente amu sitame lakhalo lapente laso ateng pen alangli kaningje ateng pensi mu 60 dokoklo. Lasonsi alanglitum dambomlo lapente Rongchitim along phak aso mate longhong aso kemanji dokdok dolo. Lapente la sanghophli atum arjulo, labangso phak aso jailo pulo tangte jon ko-an dojilo pulo. Lapente alangli pulo, mate la Ingti Kathar abang ningjelo, api jon 3, lapente alo jon 3 doji pulo. Lasi kadokave lake jon 6 dopo pulo. Lasi alanglitum angthek sitame theklonglo, alangli kaningje mate la Ingti Kathar kaningje atengsi chekok damdetlo. Lasi la sanghophli atum sitame mathalo je labangso Ingti Kathar along Hemphu Arnam ajakong do pu alanglitum sitame kroidamlo. Lapente Ingti Kathar henlo Hemphu asangho binonglo pusi alanglitum kroithiplo. Athe bangso Ingti Kathar sitame alangli angthek sitame chepaklanglo. Alanglitum dambom dambomlo lapente hadak ledamlo. Alanglitum la sanghophli atum kedo arong ledamlo. Lapente alangliphan hem paklanglo, hem humni do, daksi doji ma, daksi doji ma pu arjulo. Bonsitame la Ingti Kathar abang alangli ningjelo, je la Chitu Hanjor pen kekim ahem along kedodelo pulo. Athe Karbi atum mane halaso akai ahut di. Lapen non pusitamelo la Chitu Hanjor ke kangthirthe asonsi kroidamlo. Lapente alanglitum dambom dambomlo, alanglitum hala sanghophli atum kedo arong ledamlo. Lapente la Ingti Kathar aphan sitame ahem paklanglo, kodaksi dopo pulo. Ihum abangke Chitu Hanjor akapat pen kekim ahem lapente ilong abangke chek pen kaiphu pen kekim ahem. Lasi la Ingti Kathar abang pulo la Chitu Hanjor pen kekim ahem abangke dodelo. La chek lapente kaiphu pen kekim ahemsi dopo pulo. Nanglitum sitame chini thaiji kopi apotsi la Ingti Kathar abangke la Chitu pen Hanjor akapat pen kekim ahem abangke dodedet ma pu. He Karbi atum akekroi sitame do. Halaso akai penlo Chitu lapen Hanjor lake kangthirthe ason pusi kroidamlo. Nanglitum atomo arjulongle, arjulongle ne bonsitame atomo sitame do. Atomo abangke thihek, Jangreso dolo lapente alangli chor sitame dolo. Penanso tukong ajo alanglitum han churi damlo. Lapente halaso ahut Jangreso ahem asor abang, achor abang alangli areng angsese athe alangli aso aphili ahut jong pusi pulo. Lohan kachuri along masi bangso aso aphan sitame amahang patheklo. Lapente aden ke-en-e lake la Chitu lapente Hanjor, labangso alo aden si en-elo. Laso apotsi halaso ahut pen la Chitu lapente la Hanjor abangke kangthirthe ason pusi pudamlo. Laso apotsi la Ingti Kathar abang sitame Chitu pen Hanjor pen kekim ahem abangke alangli sitame dode pulo. Manghumeme ason Ingti Kathar sitame chepaklanglo. Lasi la sangho phli atum abangke alangliphan Hemphu akuru binonglo pusi pulo. Mate Hemphu asangho binonglo pusi kroidamlo. Lasi alanglitum bangso arong along dorapet thakrapet. Bangso alo athui along dingpiklang bonsitame neli asap o kecheng angdeng ansi nanglitum aphan thanpon chotlo. Mo apor mesen ahut itum chethanpon bomnang. Alanglitum bangso kardom pen sitame kejok sitame longlo. Lapente aphi dopiklang alanglitum angbong sitame kachetonte ason sitame nangkeklang sitame dolo. La sangho phli atum bangso Ingti Kathar aphan apran kenji aphan kematha sitame do. Mo aphi angdeng an abang jongsi langdamlo pulotangte ilitum longdamji, la mo kevangji arni ilitum chethanpon bomnang. Bangso video pen ilitum chinilo Karbi atum konat pensi kevanglo. Lapente kopipi arnam aphansi kardom chenglo. Ilitum chinilo, halabangso ahut sangho phli atum Chomang atum arnam aphan sitame kardom dolo. Ta kateng pen pulotangte arnam ke kalilo, hala ke hi-i pinak pathe sar pen thelen ke lake isi arnam pu ilitum jongdam un-edet thaiji, athe monit apran hangdet. Halabangso ahirjume longji aphan monit apran hangdet. Bonsitame hala aphan sitame la sangho phli atum abangke ardomlo, halatum Chomang atum kardom asonthotsi ardomdunlo. Lason thakthaksi Chekema aphan sitame ardomdunlo. Bonsitame la Ingti Kathar alangli Hemphu aphan kangduk kardom kethek pen ajoinesi alangliphan la sangho phli atum sitame vandetlo. Lapente alanglitum dorapetlo, lapente alangli ahin pensi kosonsi karkli nangji amat sitame paklanglo, lapente alangli arklilo, lapente avur akrem an sitame joklo pusi pulo. Lasi bangso video along la-an ilitum chethanpon chotnang, dak kechok chekelele, kethan dam kelele dovekji, lasi nanglitum sitame diapon tha lapente pakengpon tha. Bangso history mate phurkimo lake Karbi atum abangke hako pen ketoktang kedokok lapu kali. Ilitum oral tradition, oral pulotangte ilitum elam pensi ilitum lahin lahin chethanpon bomsi labangso tomo ke nonpu an sitame dopon bomlo. Bonsitame hala hako kecheng ahut pen ketoktang kedo lapu kali. Halaso ahut pen jongsi ketoktang do pu asonte ilitum abang non kachethan abang sitame joikeji lapente kadokave sitame thekji. Bonsitame la alanglitum chepadukponlo bangso alo athui ketok chepaduk pensi ilitum sitame ison sonni alam abangke chiniponlo. Lasi kevangji arni an ilitum sitame chethanpon bomnang. Lapen nanglitum jongsi in details jongsi chini ingtung pulotangte nanglitum sitame bangso alo athui churi pen nanglitum sitame porhi pen sitame pen an ale longji ma pusi neli matha. Puthot chetongthunang, dome tangme kardom.